que vengan a partir de ahora a participar en esta. Ah, estiran ahí, ¿eh? De categoría infantil, 14º Corto Vergara.